mien ma kaung shu ma kaung naw ma hou bo no mien kaung shu kaung sia nyet pi daw ma pyan thwat lo ma ya da le phit daw na le a ya da ba phit da ro a la jar da jar mien ma kaung shu ma kaung da mien ma kaung shu ma kaung ကျွန်တော်မေးချင်တာတခုကဒီဗီဒီယိုမဆခင်မှာပေါ့เนาะအာចောင်းကျိုးចောင်းကြားတွေတွားပြီးတော့မှာညက်ဖူးကြတဲ့လူတွေရှိလားဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ចောင်းကျိုးចောင်းကြားတို့တခြားခုံအောင်တို့တခြားနေရာတွေမှာတွားနေမှာထွက်လို့မရပဲညက်မိနေတဲ့လူတွေရဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ရီအက်ရှင်နေနဲ့အားလုံးအတူတူကအဲစူးစီးတင်ဆက်ပြီးတော့မှာကြည့်ရှုသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အားလုံးရဲ့
ကလေးတွေမဟုတ်တော့ဒါမကြီးမငယ်နဲ့ကလေးလုတ်တဲ့အမျိုးသမီးဖြစ်ပါတယ်ဗျာကလေးစီးတဲ့ဒန်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးခြေထောက်တော့ပေါ့ခွာပြီးထည့်ရတဲ့ဒန်းနဲ့သူ့ကိုယ်ကိုခန္ဓာကိုယ်ဝင်ပြီးစီးတယ်ဒါပဲပြန်ထုတ်လို့မရတော့အဲ့တော့ဘယ်သူရဲ့အကူညီပေးရလဲဆိုတော့မိသက်တရားပါသူ့ကိုလာပြီးကူညီပေးရတယ်လူမှုကဲတွေအဖွဲ့ရပါတော့နော်အာဘရိုဒါကြီးအစင်မပြူနော်ဒါလူကြီးဆိုလူက
ลักษณะนี้ไปแล้วมันเนี่ยตัวลักษณะทั่วโลกเนี่ยลักษณะทั่วโลกเนี่ยอะไรตัวเจ้าเยรี่อ่ะก็รู้ว่ามีทั่วไปอะไรวะเนาะเยรี่ปนี้อ่ะว่าเต้นเนี่ยต้องเลี้ยงอ่ะชอบคนชิคกูเยรี่กูอยากกันเลยนะก็ทั่วไปอะไรเออพับพับพี่ลูกเลยเราจะโน้ตเลยไม่ติดอยู่ได้ไหมทั่วมาดีตัวดึงแต่คุณมีโอชาทาร์ได้ยาเรศีพี่จารามาพี่มีทั่วเออมาเซนมาพี่ทั่วอีกแล้วมาไม่บีเซลล์นี่พี่แม่ ตาช้ามะกาหูดิพี่แม่บ่เนาะบลูเบอร์พี่บ่ตาเลยเนี่ยพี่เรามาเปลี่ยนทั่วโลกเนี่ยแหละตะส่งผิดไปเลยโอเคนอกจากตะบงแท้จริงๆแม่อ้าวดาวาพี่ดาเหรออะล่ะจ้ะดาจ้ะเรามีมะกาหูมะกาหอดเด้อบลูดามีมะกาหูมะกาบลูพี่เหรอไอ้เนี่ยมาตั้วพี่เรามาเนี่ยนี่ดาเหรอดิอะမျိုးทมี้อ่ะบ่อ้อแตนนี่โตตื่นถ่ายได้อัจฉิล่ะบราเดอร์ดีมาเนาะเตแตนนี่โตตื่นถ่ายไล่ดาแล่มีถ่ายไล่ดาแม้อนาคตโปรโซอยู่แล้วจ้องจ๋า
ဒီလိုမျိုးတွေကိုလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ခေါ်ပါဦးโอเคနောက်တစ်ပုံထပ်ကြည့်ကြည့်မယ်အမ် bro ဒါနဲ့စမ်းကြဲသွားပြီစမ်းကြဲသွားပြီကျွန်တော်တို့ကစားကွင်းတွေမှာအယုတ်ကောက်တဲ့ဆက်တွေကိုဝင်ဘူးကြလားဒီဝင်ဘူးကြတဲ့လူတွေလောက်ရှိရောရှိမယ်ကျွန်တော်တို့မှာဝင်ဘူးကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကလည်းအဲ့လိုအယုတ်ကောက်ဆက်တွေမပေါ်သေးဘူးပေါ့နော် ဒီပါကြည့်လိုက်ဘောလုံးကောက်တဲ့ဆက်တွေကိုဘောလုံးလို့ကျင်လို့ကောက်တာကောက်တာကောက်လို့မရတဲ့ခါကျတော့ဘောလုံးထွက်ကြအပေါက်တယ်လူခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးဝင်ပြီးတော့သူကသွားပြီးတော့မှကောက်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုတာတစ်ခုကပြန်ထွက်လို့မရတော့ဘူးဆေးမပြေးလိုက်တာโอเคโอเคဒီဟာဟာဟာ bro ဆက်ကြွားပြီဒါဟုတ်တယ်ဘရိုခလေးတွေအဲ့လိုမျိုးလေးညက်တဲ့နေရာမှာအတော်ဆုံးကဘာတူလဲဆိုတော့ကလေးတွေကလေးတွေကဟိုချောင်းချောင်းညက်ရှောက်ဝင်ဒီချောင်းချောင်းညက်ရှောက်ဝင်သိရမလားအခုံတွေ့ရင်လည်းခုံကောင်းဆိုတန်းတွေ့ရင်လည်းတန်းနဲ့ခေါင်းဆိုတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီကလေးကကျတော့ခုံကို ကြောင်ကျိုးကြောင်ကြားတွေတွားပြီးမတိုးတင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးတွားပြီးတိုးတယ်ဆိုရင်ဒါမြင်မကောင်းရှုကောင်းစရာညက်ပြီးတော့မှပြန်ထွက်လို့မရတာရေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဘာဖြစ်ဘရာသာတို့လည်းဒါမြင်ကောင်းလားရှုကောင်းလားခေါမမှရေးသွားပြီးလိုက်ပါနောက်တစ်ပုံထပ်ပြီးကြည့်ကြည့်အောင်အိုးဘရိုဒီကောင်းလားဘရိုကျွန်တော်တို့စလစ်ပါလေးတွေပေါ့နော်စလစ်ပါလေးတွေဆိုတာလေကောင်းတဲ့အရာလည်းရှိတယ်မကောင်းတဲ့အရာရှိ
ဒီကောင်ကဘလို့ကြီးလဲဒါဘလို့ကြီးလဲအဲ့ရှိဒီကောင်ရေတွေကိုဆင်းလိုက်ဒါပေမဲ့အဲ့ရှိပေါ်မှာမှန်တစ်ချက်ချက်ရှိနေတာလားဒါမှမဟုတ်တမိသက်သက်ပဲအဲ့လိုမျိုးထွက်လို့မရအောင်ဒီဇိုင်းဖမ်းပြီးတော့လောက်ထားတာလားတော့ဘယ်လိုမသိဘူးပေါ့နော်
bro, ada bro pun ada macam ni. Bro, timi jeli kau mama jidu abilai, bah, jono orang macam macam si ni dah lama tinggu, tua tu ni ni dah pungah, pihon tua lama ya, struktur ni dah pungah tu, tiu fort harap si kau pun ada bro, bah, biar sakit abang si sian tau siapa ni, nara abang tapi jiji ni. Tapi, di bawah apa lule? Di bawah ni senarai ya, bro, lalu lami mat terai luat. Lami mat terai ya, bah, lalu kau mah tau sudah le. Maybe tu tengah jinu sah lah, lepas kau macam ni, dah memeh. Atau apa tu orang, asal orang lalu suruh lupa. Lalu macam orang, tersop sih tu orang itu lah, tau lalu macam apa, siapa pilih dah. Oh bro, ada jero. Nenek tu sama, belok belok, ay bus kah bocchen, ay kau malia uang wara le. Brother lu senarai, brother lu senarai, ay kau malia belok belok, ay bus kah bocchen uang wara. Bus kah bocchi ini uang wara lah, dah mau, ay bus kah bocchen awak, tapi dah kuwa ku, penyah bi wap, macam tu. Kesan ni biar penyah bi tu mah uang ala, uang ni cuma biar mi terlalu mian upi tu ala, pi pi dah ala. Maybe something macam mana? Tapi macam elok dia amian itu, berdua berdua tu elok itu. Penaya jipi orang temi lah lezat, senarai apa? Tengah ni cincin sana buat tenar lepas kita penaya macam mana? Tapi macam nasib macam apa? Ah bro, di bawah ni nene senarai dia, di bawah apa le? Nene senarai dia, di bawah apa le dah le? Apa le? Apa le? Amai bong ni, tu kau ini apa le dah le? Amai bong ni, kau ini cili lagi dah. Kau ni tu apa le? Maybe. Takukur apa sih kau pun naik, macam orang ni bawa mesin apa dia mula. Tu takukur lupa lagi dia ya, amai bawa ni uang wara, bawa no kau dia bawa. Amai mousai ni lupa lagi dia ya, takukur kau yang tamu sih dia, amai bawa ni uang wara, laisha ni kau solai na, pihon thodu mian apa sih kau pun naik, bawa no. Belum pipi, amu ni esok ramah kau mau, okay, nara bawa tak cici mana? Oh bro, cici ali kelili ya, dah me. Alu cibu kau ni keliru ya, papi lulus. Ayam miao show angso. Alu miao show angso. Ena pahu kau sumi dia kamaro. Cibu ya. Miao show angso ni keliru ya. Belum apa apa. Tadi cibu kau ni dahwi mana turu edang. Kenai muzwa luai gula ramah hau bukan. Belum apa. Ena leh kau sumi dia keliru leh siwa leh logai ma. Ayah dah leh cibu ya leh di keliru. Jom leh miao show angso ni keliru ya. Ayam cibu kau ni dah cibu kau ni keliru ya leh miao show angso ni tu. Cibu ni pahu lulus dah leh. Maybe jebong, we meet time lagi dah. Jono ngan kita orang le, alam itu senta pula lulu sih. Macam jono jono tangi dah, jebong, nenek le, jono tangi dia mah nyapu le alam itu. Ngan kita orang apa kata, tangi dia mah pengen time lagi dah. Jangan terlalu banyak nyapu le ni dah sih. Brother orang tangi dia mah nyapu le lulu sih lah. Nyapu le lulu sih, kau mah jiwa bilai bah. Dah, jono ngan kita orang, amat dia lari lebih bah. Okay. Ah, di bawah jono nenek asyik mah view. Bro, cerau dia ni ada apa no? Belu. Eh, lanshau ni, na maybe, aku malah ya fondo mina miao mami mana, cila uang lah, pih kau pih naik lewono, belu apa pih, eh cila dia sweater mana, dozen nak kena, tu dolly tu nama bau mana, mengelis lor bau ina, oh belu apa pih kujin sabar, nara terbang tak cici mana, ah bro, di kau malah ya belu, di kau malah ya belu lebih miao ni uca awal ada kulo, oh jono sayting pih awam esono, balai esono, miao ni u lasso tu mahu fong pih uca bula pih lima, fong pih uca awal tu naik lu mian lekam, miao fong lah miao miao ane ni lo kena kau tu lama mici lau nanti abi apa utara, tapi mana sura Kama tu abis ini, tu ane nelayi wah na, nelayi wah wah apa ni? Kama tu abis ini, mita di bar, agaklah kunyam apa sih barai? Abro, dah jero nyadai luri na, nyadai luri. Piang kalau mian bar stuck sih tu ane luri, no? Nada luna jiri na. Abro, dah jero nyadai mau, tu mesti nyadai lah, no? Kui nak kau, nyiji lah nyadai. Tetap mian bar tu, alu mian nyakah ulah, alu mian nyakah, ya mai de, mai de teh ni tu lah. Tapi jono ramat tu abu bau, te alu mian nyam makah mau, no? Tetap mian tak kulong. Same lah, kau ni juga macam tu. Aku feeling yang, macam mana macam ni tu lah. Macam mana macam ni. Jono, alu malu bu, brother tu, kanji dia tu, ane nesan tak cija wajah. Abro, dah lah jono kli, tiap lah kli amira ingat le, kli masih anglo piolo mian. Pablo di mana cijilah? Dah kli media wajah, tu ye kli ye, tu kli ye baby chair wano, baby chair tu wain thay video ma, mida liat tu lahir kuniya le pompi barre. Kli amira ingat le, kli masih anglo piolo mian. Okay, pabi pe di amira belu lo video ma kli thay ngono tawi wain thay ingat le. Kalau belu thay ni ni piara le, pihak awak pihak ni le, wano, tali, dah di baby chair lo mahu, terus mula thay ingat le, bama asam piara, bro, wain thay le, piara mitra lo mian le, sudah. Oh my god, bro, damn. Ah, bro. Hau deh, alam juga. Pih kira mahu, dah pih ku pih deh. Aman dia sih sih. Bapak lu deh, brother senarai. Karena aku tak kulong ah nyerai surali. Tapi biro mana siapa aja. Amian tu lanyer dah, cirau nyerap pihon tu lada. Kau ah terus luar ramian nyapu mana luar temari. Terima. Tengen orang yang kira kau ni bah nyapu leh biar terima. Perimbau uci alam. Pih uci lah biro mah kau pihon tu luar ramian apa sih mula. Kira orang luar terus ramian pih ku leh. Di kau malay alu bah belok belok kau yang wala le. Ayah, alam juga pilih deh no. Kau kau ni sama tino, wenji lai dah biasa dia. Nampi pihon terlalu mian alu. Alam juga niat awal luar ye. Kalibu aroma terlalu mian pilih pula. Okay, nara bangun haji jimeh.
อ่าดีบ่งจ้ะอ่าโซฟาเด้อวินนี่ล่ะเบบี้โบรฮอดเด้โบรงงเงินโหลอ่ะโซฟาเด้ออะไรเนี่ยวินมีတော့มาใส่มูล่ะค้าออกไปทีเลยวินมีใส่มูได้ใส่มูได้หลูดิရှင်สยายดิเว้ยไอ้กองบาลุตลอดเลยปอๆชิชาตลอดเลยซอได้หลูดิဖြစ်กองဖြစ်ไล่มั้ยบ่เนาะโอเคทีนี้วิดีโอเลยอ่ะดีมาปิ๊วมาอีจนเราคือตินสับไปเกยดาเลยอ่ะတော့ ညက်တဲ့လူတွေပေါ့နော်ចောင်းជោចောင်းကြားတောင်းជោတောင်းကြားထဲမှာညက်ပြီးတော့မှပြန်ထွက်လို့မရတဲ့လူတွေကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးထားတာပါဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်လည်းကလေးဘွားတော်မှာအဲ့လိုမျိုးခေါင်းညက်တာတို့သိတယ်မလားအဲတိုင်ပုံတဲ့ဝင်ပြီးစွဖူးတာအဲ့လိုအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဘရာသာတို့ကငယ်ဘွားတော်ကအဲ့လိုမျိုးညက်ပြီးတော့မှပြန်ထွက်လို့မရတဲ့အတွေ့အကြုံတွေရှိလားတကယ်လို့အသက်က